a lu ai hkyingten rai u ga, ndai hkyingten kaw na Doctrine of Salvation Part 3 hpe e ya ten kaw na karan kachyan wa na re. Dai majaw, ndai grai ahkyak ai, hkum shalai gaw. Doctrine of Salvation, hkye hkrang la ai tara ngu ai hta na, Study of World Religion i, anhte kaga makam masham hpung ni a tara hpe e anhte hkaja daw nga ai hku re. Anhte lai wa sai ten hta, anhte hkaja mat wa sai. Atheism hpe hkaja sai, bai na Judaism hpe hkaja sai, Hinduism hpe hkaja wa sai, bai na she anhte Jainism hte Buddhism ni hpe mung anhte hkaja lai wa saga ai re. Anhte ya dai ni gaw matut nna, Islam religion hte kaga i minor religion ni hpe mung anhte matut nna hkaja wa na re. Ya ndai ni a lam ni chye ngut ai hpang she i anhte a Hkristu Yesu a hkye hkrang la ai tara hte gara hku shai nna, gara hte yang gaw shai hkat nna, anhte hpe hkye hkrang la ai lam hte madun ya ai, ngu ai hpe anhte asan sha di anhte chye mat wa lu na re. Ya anhte ni hkaja lam hpe matut nna bai yu yu sa wa ga, nga yang e, anhte Chyum laika hpe shawng hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 7 kaji 15. Kraw lawang hta e, amya sha na jahkyawn myit rawng nna, sagu hpyi bu hpun let, nanhte kaw sa du ai myihtoi masu ni hpe koi gam mu. Dai ni na prat gaw, myihtoi masu ni law law paw pru ai prat rai nga sai re. I myihtoi masu, myihtoi masu nga jang e anhte gaw grai lak lai nna sa wa na shadu ai. Kaja nga yang tinang kaw byin taw ai pyi n chye kau dat ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte gaw grai hkaja ra. Matut nna ye nang Chyum laika langai bai hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 24, kaji 24. Kaning rai nme law, masu ai Hkristu hte rai timung, masu ai myihtoi hte rai timung, paw pru nna lata la sai ni hpe pyi shadam lu yang, shadam kau lu hkra lamik kumla hte mauhpa amu kaba madun dan na ra ai. Yu mu, ngai nanhte hpe tsun hkap da ni ai. Yu, ndai Chyum laika kaw tsun da ai gaw, lata da sai i, kamsham ai ni hpe pyi gaw, shamau kau na, shanhte pyi gaw kalang lang lawm sha mat wa na lam, re lam, nang tsun da lam hpe mu lu ai. I dai re ai majaw, ndai myihtoi masu ni, i, mungkan ga kaw sumpum mi nga taw sai re lam hpe chye lu ai hku re. Matut nna Chyum laika langai bai hti yu ga. 2 Timohti laika daw kaba 4, kaji 3 kaw na 4. Kaning rai nme law, htawm hpang na prat e masha ni gaw masan maseng ai sharin shaga ai lam n madat hkam la lu ai hte, shanhte a ana kaya kaprep nna, tinang a myit kaput ai hku hte maren, tinang a matu mara sara shalaw la nhtawm, dai tengman ai ga hpe na layawng kau let, maumwi ga hpang de yit mat wa na mara ai, nga nna Chyum laika kaw e tsun da hku re. Ya ndai kaw e, masan maseng ai sharin shaga ai lam ngu ai gaw, masan maseng ngu gaw sound doctrine hpe tsun ai. Tengman ai sharin achyin ai lam n lu la mat nna she, tinang hkum tinang shara shalaw la nna, i ndai wrong doctrine ni mana maka, dai ni Hkristan mungkan kaw rai rai, gara kaw mi rai rai, i anhte shang wa na re lam, Chyum laika gaw tau hkrau nna tsun da ai re, i. Rai gaw, tsawra ai nu wa ni hpe e, nang gaw tsun dan mayu ai lam gaw, ndai n hkru n kaja ai, masha hpe lam woi shadam mat wa ai, lam mai shadam ai baw hpan ni gaw, dai ni mungkan ga kaw paw pru taw sai re, ngu ai lam hpe chye lu ai hku re. Dai re ai majaw, mi shawng nnan anhte ndai hkye hkrang la ai tara tsun wa ai kaw, ndai tsun sai ye. Ndai heresy hte error ngu ai ndai lahkawng nga ai. Heresy ngu ai gaw Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai tara hpe e jashup kau ya ai, jahten kau ya ai hpe tsun ai. I, error ngu chyawm gaw, i, hpung a gawng kya ai lam, ndai organization a gawng kya ai lam, Chyum laika hpe kachyi kajaw i, lachyum htai shut ai lam ni nga ai. Rai nna, anhte grau hkrit ra ai gaw ndai Chyum laika hta na error ngu ai hta, heresy ngu ai hpe grau nna sadi maja ra lam hpe chye lu ai hku re. Anhte ni hkaja mat wa sai lam hta, i, shawng nnan gaw world religion hpe tsun wa sai, i, world religion tsun ngut ai hte, ngut jang hpa baw da nga yang, cult ngu ai, i, religion a npawt kaw gawde la nna, tinang hkrai hpawng de mat wa ai hpe gaw, anhte gaw cult ngu ai re. I, ma yun daw ayu wa da nga i, Myen hku gaw. Ndai jasam makam amyu myu mungkan kaw e mati zawn, mati zawn prut pru taw nga ai hpe mu mada lu ai. Dai ngut jang she, Christian cult bai nga sa wa i. Christian cult ngu ai gaw, Hkristan gaw rai nna she e, mayat na zawn e, heresy i, Yesu a hkye hkrang la ai tara hta shai nna, i, sharin achyin ai lam hpe gaw, Christian cult heresy nga ma ai. Rai gaw, ndai hpan ni mung, mungkan kaw e law law re. I, dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, ndai hpa galaw timung grai sadi ra ai, i. Ya anhte hpung masha ni gaw grai myit su ai, i. Grai myit su nna e, madat mara kaw wa, gade na mung madat, gade na mung madat rai jang, tinang gaw dai kaw e n lu jen la kau ai, i. N lu jen la kau ai shaloi gaw, kaga n re ai mahtang hpe hkap la kamsham hkrup mat jang mung grai jam jau ai. Dai re ai majaw, ndai gaw grai sadi ra. Dai ni Hkristu a sape ngu ai ga si anhte chye ai kun? Hkristu a sape ngu ai, disciple ngu ai, ndai a na lachyum gaw, shi gaw jawng ma ngu lachyum re. I, anhte gaw sape ni nga jang she ndai hkaja ai hte wa n seng mat ai zawn zawn, hkam sha taw nga ai, shi a ga manu lachyum a majaw i. Kaja nga yang e, i Greek origin e hkan nga yang gaw, disciples ngu ai ndai gara ni gaw, shi gaw jawng ma hpe tsun ai. Hpa majaw nga yang e, shi gaw Yawhan a jawng ma ni nga ai, Yesu a jawng ma ngu ai nga ai. I, rai gaw, Greek philosopher sara ni a, i, Aristotle ni, Plato ni a jawng ma ni hpe tsun ai. Ndai ni yawng hpe mung disciples ngu de. Rai gaw, ndai disciples ngu ai, sape ngu ai ndai gaw, shi bungli gaw hpa baw galaw a ta nga yang e, dai Madu wa sharin ya ai hku, hkan nang hkan sa nna ye, hkaja ai ni re. Grau nna shi a bungli kaba gaw research ngu ai re. I, galoi mung tam sawk sagawn, re kun n re kun ngu nna ye, dinglun nna ye, yu ra taw hpe tsun ai re ai. Rai gaw, dai ni anhte Hkristan gaw gara hku byin nga a ta nga yang e, English ga malai nga ai, "We are disciples without study," da. Anhte gaw da Yesu Hkristu a jawng ma sape gaw tai ai, laika n hti ai, n hkaja ai da. N hkaja ai jawng ma gaw gara hku byin na re ngu anhte tsun byin n ra, yawng chye. Rai gaw, dai re ai majaw, i, tsawra ai nu wa ni, nang, o, i, kasa Pawlu prat hkan e yu dat yu, ndai shara shagu Martin Luther ni a prat, John Calvin ni a prat gaw yu yu. Shanhte gaw Hebrew, Greek ni mana maka kung kyang na n shut n shai, hkaja ai shaloi she dai ni tengman ai lam hpe lu la ai re ai. I, anhte nanhte zawn re, anhte laika mung kachyi sha i lu sharin la, lu hkaja la ni shadang grau sadi ra ngu hpe mu mada lu ai. Dai re ai majaw, ya ngai hku nna gaw, mungkan kaw e kaning re kaning re baw tara ni nga ma ai, kaning re kaning re baw e shut sha ai lam ni hpe mung kam taw nga ma ai, ngu ai lam hpe ngai gaw ntsa lam tang madun ai ram sha re i. Dai majaw, tinang grai hkaja la nna e, grai lata nna tsan nna e kam ra. Ya ga shadawn nna, engineer e galaw na nga jang e, engineer hpaji atsawm li sharin la nna galaw mung hkrak ai, i. Tsi htu sa na nga jang, tinang gaw tsi htu myit lawm ai nga jang, i, n law htum tindan gaw lung la ra. Dai jang she shi galaw hpe kam ra. Dai n ra nga jang e, dai ni hpa jawng ma n hpaw ra, n re ni? Dai ni hpa certificate ma n ra. Ya gaw, ya ndai hte maren sha re, ndai Karai Kasang a makam masham kaw mung, hpa majaw nga yang e, makam masham kaw mung, majoi mi Chyum laika ngu gaw lai mat wa sai, 2000 ning kaw ka tawn da ai Chyum laika re majaw, gara hte yang kaw gaw anhte hpe tsun ai, gara hte yang gaw Ju ni hpe tsun ai, gara hte yang gaw i kaga amyu ni hpe tsun ai, gara hte yang kaw gaw dai ten hta dai wa hpe tsun ai, ngu ai lam ni nga re majaw, ndai ni hpe ndai hku n chye garan ginhka nna, yawng yawng anhte hpe tsun ai hku chyu chyu, i, Israela amyu ni hpe tsun ai nga tim, anhte hpe tsun ai chyu chyu, dai hku yawng hkap la gawn ma n re ai, i. Shi gaw masa yu nna, shi hte bung pre ai, dai hpe gaw, i, resolution dawdan na matu galaw la na application hpe gaw yu nna e galaw la ra, dai hku she re. Dai re majaw, ndai grai sadi ra ai, i, rai nan ndai gaw grai hkaja nna e yu ra. Dai hte maren dai ni, ndai Madu Yesu a hkye hkrang la ai tara ngu ai mung, i, lachyum law law nga ai, i, anhte ni yawng shuk taw nga ai, bri taw nga ai, dai hpe, ya kaga amyu ni a, makam ni a, gara hku hkye hkrang la ai, ngu ai hpe anhte hkaja taw ai, rai nga ma li ai, i. Ya anhte yu mat wa hta e, Judaism ngu tsun sai, i. Bai na she ndai Zoroastrianism, ya ndai sumla kaw yu ga nga yang e, Judaism, Zoroastrianism, Hinduism, Jainism, Buddhism, Islam, Sikhism, Baha'u'llah hte Hare Krishna, ndai gaw religion hte seng ai hpan, i, major mi rai rai na, minor mi rai rai na, i, dai hku rai nna she, ndai kaga cult ni bai gaw gara hku bai yu mu ta nga yang e, Theosophy ngu ai, society ngu ai nga ai, Transcendental Meditation ngu ai makam nga ai, Rosicrucianism ngu ai makam nga ai, bai na Voodoo ngu ai makam masham hpung nga ai, i, Santeria ngu ai makam masham hpung nga ai, Nation of Islam ngu ai, i, makam masham hpung nga ai, Kabbalah ngu ai Juda ni a makam masham langai naw nga ai, i, Astrology ngu ai makam masham nga ai, bai na Soka Gakkai ngu ai makam masham nga ai, Anthroposophy ngu ai makam masham nga ai hte, Eckankar ngu ai makam masham ni nga ma ai. Yu, mungkan kaw ning re uhpung kasha ni sumpaw mi nga ai, i, pyi kayat sat n ma, mana maka law htam ai. Rai gaw, ning re hkan na makam ni nkau mi mung Hkristan de shang wa ai. Dai re ai majaw, ndai gaw shi a origin gaw gara kaw na sa wa ai ngu hpe anhte gaw atsawm di chye ginhka la kau ra ai law. Dai n re ai, anhte ni shuk ma na ra ai. Ya, i, Facebook hkan e grai shuk na e jam jau chyawm taw nga ai, ngai nau mu jin wa ai majaw, ya ndai lam hpe e tsun wa ai lam re ai. Ya ndai gaw mungkan a na, i, cult ni rai nga, cult religion ni re, i, anhte hku na le, shanhte hku na jaw shanhte jaw ai ngu e tsun la na rai nga. Rai timung, Chyum laika hte shingdaw yu shaloi gaw, dai hku sha mu mada lu ai. Rai gaw, ndai hpang jahtum na sumla gaw madun mayu wa baw ta nga yang e, ndai gaw Christian, Hkristan nga timung, Hkristan Yesu tsun ai hkye hkrang la ai ngu ai jahpan kaw n lawm ai, n mai lawm ai, shai mat ai hpe mu mada lu ai. Ya ngai tsun dan na, ndai jahpan kaw bai yu yu ga. I, ndai gaw kaning re ta nga? Nambat langai, Jehovah Witness. Jehowa Hpung, yu, ndai ni chye ra sai. Jehowa Hpung, ndai ni mung ya tsun wa na i, ngai hpang langai, yawng chyaw hkum hka n lu tsun ai. Bai na she Mormonism ngu ai yu, ndai hpung mung, Hkristan zawn zawn, hpa zawn zawn, mu ai. Bai na Korea kaw na Unification Church ngu langai naw nga. Shi na founder na mying gaw Moonists ngu nga. Shi gaw Hkristu a yi ngam magam bungli hpe shi bai matut gun hpai re da. Shi hte hkungran ai ni, 10000 zung toi lai e, tsa hku, ndai uhpung mung grai popular byin na kaba taw nga mu mada. Yu, shanhte kaning re, gara hku kam ai ngu hpe anhte chye ra sa. N chye sha majoi hkan manya mana hkawm, i, apa hkawm dai hku n mai. I, bai na baw da, Christian Science nga, yu, ndai mung Hkristan mying shamying da nga. Rai timung, shanhte a kata gaw e, heresy re. Kata gaw e, shanhte gaw Yesu hpajang da ai hkye hkrang la ai hku n re. I, ding re ni hpe anhte shawng chye kau ra ai, tsan kau ra ai. Bai na she nang gaw anhte Seventh Day Adventist ma, anhte nang gaw shalawm da. I, hpa majaw anhte hte n bung ai, hkye hkrang la lam hta n bung ai. Shanhte hku na jaw anhte bai bai matsan dum ai i, aw, Hkristan ni yawng shut ma sai, anhte sha jaw ai nga, shanhte mung dai hku hkam la. Bai na baw da langai mi gaw Judaism, ndai mung Israela amyu ni gaw shanhte lam dam mat ai ngu sha anhte hkam la i, hpa majaw shanhte Meshiya Madu Yesu hpe nyet kau ai majaw. I, bai na she ndai New Age Movement nga langai naw nga. Ya ndai gaw mungkan kaw mying kaba dik ai Oprah Winfrey woi awn taw re. Shi gaw htaw Hindu guru ni hte kanawn rai nna me e, i, self realization ngu ai, nang hkrai nang, i, tinang hkum tinang chye na mat jang, tinang gaw garai tai mat wa, garai tai mat wa na she, tinang gaw Yesu a hkye hkrang la ai lam n ra mat wa. E, ya nanhte n chye, Oprah Winfrey hpe shakawn sha bu si mu. Anhte num hpung nkau mi mung, Oprah Winfrey a lam ni hte ka na hte n-gun la jawng taw nga. Dai ni mungkan gaw gara hku lam shadam taw nga re, nanhte n chye ai. Yaw, Yesu gaw mahtai n re ai da, shi tsun nga. Yesu gaw one of the ways da, lam ni grai law kaw na shi gaw one of them da, langai mi hta re ai da, shi gaw htaw myi n mu wa, magwi hpe masawp ai hku tsun nga. Ana masawp ai gaw magwi gaw ana re, amyi masawp jang gaw magwi ngu gaw amyi re, lagaw masawp ai gaw lagaw, magwi ngu gaw lagaw re nga. Ram timung, magwi gaw langai sha, n bung ai hku she, dai hku she sharin achyin taw nga. Sadi ra ngu dai hpe tsun ai rai sa. She rai nga mu lu. Ya matut na yu ga. Spiritualism ngu ai ndai group ni manaw nga. Ndai wenyin makam masham ngu ai ndai uhpung sha. Ye. Bai na she Scientology ngu ai ndai group ni naw nga. Ye. Hkristan zawn zawn, hpa zawn zawn rai nna, masha hpe e, myit na zawn heresy hkye hkrang la hpe n re hku sharin ya taw nga, uhpung ni sumpu mi nga. Bai na she hpa baw GMN ngu ai, Good News Mission, ndai grau sawng sa. Dai ni anhte Jinghpaw ni kanoi daw mi ram lawm sha mat wa ndai kaw rai sa. Mi hta toi lahkawng hkawng Yangon de Jinghpaw ni yan ai gaw nang kaw rai sa. Shanhte a hkye hkrang la gaw kaning re hpe tsun ai ngu hpe shawng n hka ja ai. Ye, ya ndai hpe gaw laksan di tsun wa na, hpa majaw nga yang e, ngai hpe mung sa hkaw ma ai. Dai majaw, gara hku gara hteng kaw e myit n hkrum ai ngu hpe ngai gaw bai tsun dan na ahkang lu ai. Ye, hpa majaw shanhte shawng e sa hkaw sai re majaw, ngai mung hpa majaw anhte na makam gaw gara hku re ngu ngai mung naw tsun na. Yaw na, nang bai matut na yu ga, dai Satan Church ngu ai nga, ndai gaw apaw ting sha re ai, kalang ta san brang, Satan nawku hpung ngu nga. Bai na langai mi gaw, United Pentecostal Church ngu ai uhpung nga. Ndai hpe Oneness Pentecostalism nga re. Pentekoste makam kaw e United i Christian, ndai United Pentecostal Church ngu ai ndai. Ndai gaw, Yehowa ni gaw Yesu hpe n shalawm, Ndai United Pentecostal Churches hpe rai gaw, Karai Kasang mung n lawm, Chyoi pra mung, Wenyi mung n lawm mat sai, Yesu hkrai sha bai rai mat sai, wora wa bai rai gaw. Yu, hpa baw makam re ngu ai hpe shawng shawng hkaja kau ra ngu, dai hpe tsun ai rai sa. Bai na langai mi gaw baw, Church of Almighty God, oh, Eastern Lightning nga ya Facebook gaw grai hkyit tsa taw nga, anhte hpung masha ni chye gaw n chye, she she hkan she, hkrak ai law nga, she she hkan she taw nga ma. Matsan mayan she re anhte hpung masha ni. Tsun dan ai n nga majaw mung rai na sai i, dai majaw, ya ndai ma tsun wa na re. Miwa mung kaw na bada langai mi re, ya Facebook kaw grai mying kaba taw nga i. Dai mung kaning re re ngu hpe tsun dan wa na. Bai na hpang jahtum gaw Freemasonry ngu ndai gaw, i, mung masa hte seng ai uhpung makam masham hpung langai re, i. Ndai mung grai kaba, i. Ndai hkaja n pyi n ma ai. Tsun mayu gaw mungkan kaw na religion ngut jang cult, ngut jang e Christian cult. Ndai hku rai nna, hpan masum ting nga ai. I, dai ni anhte kam ai Hkristu ngu ai a hkye hkrang la ai tara hta nhtan shai nna sharin nda mat ai hpan ni dai ram ram law ai re ai. Dai re ai majaw anhte gaw tengman ai ngu kaning re re hpe, i, re ngu hpe, lu chye da yang gaw, i, grai hkrak na re ngu nna, i, ndai hpe shachyen dan ai re ai. Ya matut nna dai ni gaw yu mat wa yu ga. Dai ni gaw, i, wa shan n sha ai Islam ni a makam gaw gara hku re ta? I, Islam hpe e kam ai ni hpe Muslim nga ma ai. I, ndai hpe e woi awn wa ai gaw Muhammad wa re ai. Muhammad gaw AD 570 hte AD 632 du hkra sak hkrung mat wa wa re. Shi a madu jan gaw Khadija ngu ai re ai. I, shi gaw gaida jan re ai, gaida jan hpe shi bai hkungran la ai. Kaja ngang gaida jan wa mahtang shi e la hkungran la kau ai. I, Muhammad gaw shabrang rai nga ai. I, bai na she Mecca ngu ai kaw shanhte nga ai, nga nna me e, ndai ya hte mung tsun sai i, ndai lungpu hku kaw e, tara sa shadik shatup taw nga shaloi, lamu kasa Gabriela gaw sa nna shi hpe e, i, chyum laika jaw ai, sa sharin ya ai, ndai hpe ka masing sumhting da nna, shingran ran nna, bai tsun ai hpe e, bai ka nna rakawt galaw tawn da hpe gaw, Chyum laika tai wa ai, shanhte na Chyum laika i, Kuran chyan nga nna i, Kuran, Holy Quran nga nna tai mat wa ai re ai. Ya dai ni, ndai wa shan n sha ai, ndai Muslim ni a na hkye hkrang la ai gaw gara hku, yu, n chye ra na i, yu, dai ahkyak wa sai. Shanhte gara hku sharin ya, dai gaw. Ya ndai mauhpa gaw, ndai mungkan kaw e, wa shan n sha ai ndai bada tara gaw, Hkristan ngut jang, shi gaw masha jahpan law dik wa re. Nang gaw e, Islamic Antichrist Study nga nna e ka ai, i laika ka shara wa, Joel Richardson ngu ai wa tsun da ai gaw, ya du wa na 20 ning ram nga jang gaw da, ya gaw Hkristan gaw masha jahpan law dik re ai, du wa na 20 ning kaw nga jang gaw, ndai Muslim mahtang grau nna law mat wa na masha jahpan. Shi gaw dai hku nga nna tsun tawn da ai, ndai gaw mai byin wa ai, rang gaw ya gaw, lani mi hta e, ndai laning mi hta e, Amerika mungdan kaw sha yaw, Amerika mungdan kaw sha, laning mi hta e, masha 25,000 gaw Islam bada shang ai poi kaba tai mat wa sai. Islam bada shang ai masha jahpan gaw 25,000, 25,000, shaning shagu rai taw nga ai, byin taw nga ai lam hpe e, mu tam sawk sagawn lu ai re. Rang gaw, ndai 2001 ning e, World Trade Center byin ai shaloi kaw nna, masha gaw Islam bada de grai shang mat wa lam hpe chye lu ai, ndai Allah ba yu mi ngu ai wa, i nang kaw e tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai wa gaw, Director of Arab Affairs at the Council of American Islamic Relations ngu ai, CAIR ngu ai wa a ningbaw wa tsun ai gaw, World Trade Center a hpang kaw nna, Islam bada hpe grai myit shang sha ai ni law mat wa nna, laika buk ni university library hkan e, i, laika book store seng hkan e, n nga mat sai re lam, i, tsun wa ai lam hpe chye lu ai. Hpa majaw nga yang e, masha gaw ndai Islam hpe grai myit shang sha nna me e, grai hpung shang wa lam hpe mu mada lu ai, i, ya nang gaw jahpan hpe mu mada lu ai. Ndai imam langai, i, shanhte a na sara kaba langai nga yang e, laning mi hta Islam hpung shang wa ai masha hpe e, ndai poi galaw ya ai, zuphpawng galaw ya ai wa, i, marai langai mi gaw, kanoi 100, 100, 100, lang ram galaw ra lam hpe ma chye lu ai. Yu, ndai masa hku she nga yang gaw, dai ni America mungdan hte Europe mungdan ni, i, bai nna Canada ni, United States i, ndai mahkra gaw Islam bada de grai shang mat wa lam hpe mu mada lu ai. Dai re ai majaw, shaning hku ning ram hta gaw, i, mungkan hta Islam gaw law dik ai jahpan tai wa na re lam hpe chye lu ai. Yu, ndai ram ram re kaba wa ai gaw, hpa majaw dai zawn re ni, kaba taw nga, byin taw nga, yu, ndai mung chye hpa, chye mai ai hpan langai n rai taw i, yu, i, grai mau hpa rai. Dai ni anhte shara hkan mung grai sadi wa ra ai, ya Facebook hkan e manang ni ngai hpe grai sa wa ai, i. Zakir Naik ngu wa masha hkunawng uwa hte ga san ga htai galaw nna, yawng yawng e htai anyawp kau nna, i, ndai Islam makam sha hte hkyik dik ai hku nna, dai hku rai nna masha ni gaw interpret ga byan la nna, galaw taw nga. Dai ni anhte hpung masha ni mung ga san ni grai san rai nna byin wa sai. Dai re ai majaw, ya anhte gaw n hka ja n mai tai wa ai, dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni e, ya. Dai majaw, ndai lam hpe anhte hka ja taw nga gaw, dai ni re ai. Rai gaw, ndai wa shan n sha ai ni a na, i, hkye hkrang la ai gaw gara hku rai, matut na shingmi yu ga nga yang e, shanhte a hkye hkrang la ai lam gaw da, shinggyim masha gaw shangai ai kaw na yubak mara ngu ai n nga ai. I e, Yesu ngu ai gaw Chyum laika gaw shanhte kaw rawng ai, Isa nga rawng ai. Rai timung, hkungga ai ngu ai langai sha re, hkye hkrang la ai madu hku na n hkap la ai. Dai re ai majaw, Chyum laika ma n bung hkat ai re ai majaw, shanhte gaw, shinggyim masha gaw shi gaw, kaja nga yang gaw shi gaw, grai kaja baw hpan re da. Rai timung, dai gaw, shut chye ai hte shi hpe gaw, lam madun la ra ai baw hpan re nga nna tsun ai. Rai gaw, ndai masha langai si mat jang e, sumsing mungdan du na n du na, ngarai hkrat na n hkrat na hte, Hparadisu, paradise kaw du na n du na gaw, hpa baw hte seng a ta nga yang e, shi gaw, masha langai a kaja ai hte n kaja ai magam bungli hta hkan nna me e, Karai Kasang gaw dawdan wa na da, Karai Kasang a myit sha re ai da, n gaw n wa, n gaw n wai ai myit, Allah ngu ai Karai a n gaw n wai ai a myit masin sha re ai da. Dai re ai majaw, Muhammad a galaw ngut sai magam bungli hpe hkan galaw bai shatup ai gaw da, ndai hpang jahtum ninghtoi e, Hparadisu kaw du na n du na gaw, Allah a matsan dum ai myit hte seng mat ai, nga nna hkap la kamsham ai re ai. Dai kaw she, ndai five pillar ngu ai makam, shanhte na bandung shadaw manga ni galaw ra ai. Bai na she Mecca de e ndai pilgrimage ngu ai, Myen hku gaw hpaya hpu, dai ni nga nlung chyang kaw sa kawai ai, dai sa galaw ra ai. Bai nna jihad ngu ai, Allah a marang e si hkam ai kaw du hkra, ninghkap ai, ding re kaw du hkra, shanhte gaw galaw sa wa jang she da, ndai wa gaw, hkye hkrang la ai lu na, Hparadisu kaw lu nga na, nga nna tsun ai. Daw kaga, shanhte na mi na tara hta loi jashai nna loi mi ladu lai hkra, bai sharin achyin dat ya lam ni mung gaw nga ai. nga ai re majaw, ning dai hkan gaw tsun ai, n manu ai, n htuk ai, i dai majaw n tsun sai. Rai yang gaw, yu ndai gaw, wa shan n sha ai hpunau Islam ni a makam, shanhte a hkye hkrang la gaw gara hku re ngu hpe nang kaw mu mada lu ai. Rai yang gaw, i, dai ni gaw, ndai wa shan n sha ni a na makam hpe ndaram kaw du hkra tawn da na nngai. Ya, part 4 kaw she, i, kaga, Christian cults ngu ai, Hkristan gaw mying gaw hkam da nna, hkye hkrang la gaw gara hku chyu-shut, gara hku hkam la taw nga ma ai, ngu ai, grai ntsaw ai grai noi ni a hkam la ai makam hpe bai tsun dan wa na re ai, i, myit garu galang hte la dingda let e, kaja dik ai mahtai hpe e hkam la lu mu ga, ngu nna, ndaram mi hte e garan kachyan dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.